daginn og velkomin í Silfurið. Við erum hér með Pál Magnússon, Björn Leví Gunnarsson, Margréti Tryggvadóttur og Kolbeinn Óttarsson Proppe. Seinni í þættinum fáum við til okkar fólk til að ræða kannski stóra hneykslið í heiminum í dag sem öll þessi allt þetta vesinn í kringum Facebook og Cambridge Analytics. Hvernig stórfyrirtæki að safna upplýsingum okkur öll og við afhentum þau fúslega öll þessi gögnum okkur sjálf og hvernig þau hægt að nota þau síðan til að selja okkur alls konar varning og hræra í okkar pólitísku skoðunum og okkar pólitíska lífi og okkar einkalífi. Í lokin ætlum við svo að tala kjör aldraða og skerðingar þó aðalega skerðingar í lífeyrissjóðskerfinu og eftirlaunakerfinu. En við byrjum hérna á vettvangi dagsins og það mörg mál sem eru liggja fyrir, misstór, en við byrjum á lækkun kosningaaldurins. Það var þessi hvellur í þinginu frumvarp sem eiginlega hafði farið svona frekar undir radarinn, menn ekki tekið eftir varðaltíðinu að aðalmálinu síðustu dagana fyrir páska og líklega má segja að það hafi steitt á skeri þarna því að það fer ekkert í gegn þetta frumvarp núna eftir það sem gerðist í þinginu. Er það nokkuð, Björn Leví? Jú. Heldur það? Já. Það er ekki að samþykkja þetta? Samþykkt bara eftir páska. Heldur það verið samþykkt eftir páska? Já. Hvað var það sem gerðist þarna? Já, það var bara reynt að tefja þetta. Það var reynt að búa til svona eitthvað samkomulag það að þetta tæki ekki gildi fyrir eftir kosningarna núna í sveitarstjórnarkosningarnar. Þá myndi þetta vera samþykkt, en það í rauninni var ekkert endilega útskýrt af hverju það þarf endilega að fresta því. Það allir sammála, það voru af þeim atkvæðum sem voru greidd á þingi, það voru 97,7% þeirra sem greiddu atkvæði sem voru sammála því að breyta þessu niður í 16 ára. En einhverju hluta vegna má ekki gera það núna, heldur verður að gera næst. Og það útskýrt með alls konar svona, það verður að fræða fólk eitthvað, en ekkert útskýrt nákvæmlega hvað þegar maður spyr. Það geti eitthvað fyrir úrskeiðis. En þegar það ekki útskýrt hvað þetta eitthvað það var til dæmis sagt að það væri vandræði með framboðin, að geta búið sér fram á þetta ungur, þannig að það var lagað. Hvað annað, það ekkert komið neitt efnislegt hvað... En ekki var ekki dómsmálaráðuneytið að vara við þessu líka þetta væri... Þau sögðu ekki hvað það gæti farið úrskeiðis, þannig að við gætum ekkert tekið á því þá og brugðist við því. Það var bara sagt að það gæti farið eitthvað úrskeiðis. Hvað það var, engin svör, þannig að það bara hræðsluáróður. Kolbeinn, hvað segir þú? Ég meina, er þetta að fara í gegn? Við þurfum bara að setjast yfir þetta. Ég meina, það ekki hægt að samþykkja þetta nokkrum dögum fyrir kosningar. Tíminn var knappur, við vorum öll sammála það og meirihluti stjórnskipunar og eftirlitsnefndar var alveg sammála það að tíminn væri knappur en að hann væri þó nægur til að málið gengi gegn. Nú náttúrulega augljóst að þegar það kemur á dagskrá, svo sem veit ég ekki hvernig dagskráin verður eftir páska en nú höfum við 2 vikum skemur núna. Þannig að við þurfum einfaldlega bara að setjast yfir það, hvort að það enn hægt að samþykkja þetta frumvarp. Utankjörfundaratkvæðagreiðsla hefst núna 31. mars. Það náttúrulega hefur einhver áhrif inn í þetta, þannig að ég ætla ekki að segja af eða á, það á bara eftir að setjast yfir þetta, hvort það verði samþykkt núna, hvort það verið samþykkt núna þannig að það taki gildi fyrir í haust eða hvort að þetta bara einfaldlega þannig að það þarf að leggja það aftur fram. Þetta bara eitthvað sem þarf að vega og meta. Þetta gildir sveitarstjórnarkosningar, þannig að annaðhvort gildir þetta kosningarnar þá núna eða kosningar eftir 4 ár. Akkúrat. Því að þetta ekki alþingiskosningar. Nei, og það var akkúrat það sem ég var fyrir miklu vonbrigðum því að þú sagðir hér í upphafi að málið hefði svona farið undir radarinn og jú, en þetta var lagt fram 16. desember. Þetta eitt af fyrstu málunum sem að lögður fram. Þetta forgangsmál Vinstri grænna. Katrín Jakobsdóttir hefur verið á frumvarpum Hún hefur verið á frumvarpinu oftar en einu sinni og þar gekk þetta lengra. Þar var líka talað alþingiskosningar. Já, það eru eldri frumvarp. Þetta er komið fram nokkru sinnum áður. Hlynur Hallsson held ég að verið fyrstur lagt þetta fram. Og í fyrra og hitti fyrra var Katrín fyrsti flutningsmaður og þá gekk þetta til nefndar og fekk umsagnir. En það var aldrei komið svona langt þetta frumvarp. Ástæðan fyrir að horft á sveitarstjórnarkosningar að það einfaldlega einfaldara að breyta, það bara einfald lagabreyting hvað þær varðar. En mér fannst einmitt, ég var fyrir miklu vonbrigðum að hlusta á umræðurnar því að mér fannst margir þingmenn koma að því eins og þeir hefðu bara aldrei heyrt af þessu. Þetta búið að liggja fyrir eins og ég segi síðan 16. desember, þetta búið að koma aftur og aftur. Það hefði öllum verið í lóga lagið að kynna sér málið í þaula áður við fórum í þessu umræðu. Það hlaut mikla umfjöllun í stjórnskipunar og eftirlitsnefnd. Nefndarálit meirihlutans tók á
öllum þeim athugasemdum sem komu fram í umsögnunum, listaði þær upp og svaraði þeim. Þannig að ég vil meina að þetta hafi verið virkilega vel unnið og vel að þessu staðið. Þannig að það allir með vonbrigðum að Alþingi gæti ekki bara einu sinni sýnt að þegar Var þetta málþóf eða hvað? Mér er alveg sama hvað við köllum hlutina. Það hafa allir þingmenn rétt til að nýta sér réttin til að tala og samkvæmt þingsköpum og menn sem að í 3. umræðu töluðu svona mikið ættu kannski frekar að svara því en við hinn. En máli var mjög vel reifað og alls ekki nýtt og þetta átti ekki að koma neinum sem hefur fylgst með þingstörfunum og þingmálunum óvart. Páll, hvernig ber þetta svona frá þínum bæriðurum séð? Já, ég vildi nú kannski fyrst segja að það væri nú býsna vel í lagt að ætla að kalla þetta málþóf. Þetta er breyting á kosningalögum sem er stór breyting. Það var talað þetta mál í nokkra klukkutíma, menn tala venjulegu málþóf þegar menn fara að leggja hér heilu dagana undir umræður einhver mál. Sjálfur hafði ég aldrei talað í þessu máli. Önnur umræðan sem var hérna miðja vikuna og hún allt í einu datt upp fyrir vegna þess að allir þeir sem voru fylgjandi málinu höfðu skráð sig á mælendaskrá, tóku sig af skráni. Þannig að allt í einu var bara umræðinni lokið. Ýmsir töluðum að þarna væri nú verið að nota gamaldags þingtricks. Þeir sjá allt í einu að það eru bara fylgjendur á mælendaskrá og með því að taka sig alla í burtu þá er annar umræðu máli lokið. Það má kannski vel segja, ég hefði betur átt að fylgjast með hvað var að gerast þegar önnur umræða fór fram. Sjálfur hef ég aldrei haft tök á því að tala í þessu máli. Ég var á mælendaskrá í fyrrakvöld og ætlaði bara að tala einu sinni með þeim takmarkaða ræðutíma sem þá var og það ætla að skilgreina þetta sem málþóf, þá eru menn og fannir að teygja sig býsna langt. Sko. En hvað með efnisatriði þessum mál? Er þetta breyting sem er eðlilegt að gera þetta? Ég held að af því að þeir fengu nú tækifæri til að tala þetta þeir félagi mínir áðan. Sko, það sem, ég er ekki andvígur því að þessi kosningaaldur verði endurskoðaður. Mér fannst ýmislegt vanta upp á, meðal annars það sem dómsmálaráðuneytið bent á, meðal annars það sem stjórn samtaka sveitarfélaga bent á. Það voru ýmsir, hvernig til dæmis átti þetta fólk að kæra sig inn á kjörskrá? Það er orðatiltæki, það er ekki svoleiðis í lögum. Það er ekkert orðatiltæki vegna þess að þetta fólk getur ekki kært sig inn á kjörskrá. Það verður að eiga það undir foreldrum sínum sem hugsanlega eru pólitískir andstæðingar þeirra. Af hverju ætti ég að fara að kæra þig inn á kjörskrá, drengur minn? Þú ætlar að kjósa annan flokki ég. Það eru margar spurningar sem þurfa að svara í þessu máli. Það er verið að breyta kosningalögum og það á ekki að afgreiða breytingar á kosningalögum í bullandi ágreiningi eftir ekki meiri umfjöllun en þetta. 97,7% sem samþykktu breytinguna. Og hugsa ekki grípa alltaf fram í. Ég geri það ekki við þig. Og að tala það að það sé löng umfjöllun að ætla að fara í gegn með lagabreytingu á kosningalögum 3 mánuðum eftir að frumvarpið lagt fram. Þetta er bara ekki, þetta næri engu máli að halda þessu fram. Margrét? Sko það er náttúrulega búið að leggja fram oft þannig að það er eiginlega ekki hægt að segja bara síðasta gildi en þú veist busfrást því að þetta hefur náttúrulega verið baráttumál eiginlega allra unglingahreyfinga, allra stjórnmálaflokka. Já sko Áslaug Arna og Vilhjálmur Bjarnason og Sjálfstæðisflokkur eru meðflutningsmenn. Já og að því ég er nú ekki á þingi en horfi á þessu úr fjarkanum. Það fannst mér svona umræðan sérstaklega á kannski samfélagsmiðlum vera þannig að þetta taka bara kosningarétt af öllum sem voru orðnir 18 ára og láta krakkana bara ráða þessu. Já, múgæsingin og umræðan var einhvern veginn slík að eins og heimurinn myndi bara farast og við ætlum að gera við öll á forsætisráðherrum sem er náttúrulega ekki. Þetta, ég held að sko þarna var lagt til að auka réttindi þessa hóps. Þetta eru 2 árgangar, krakkar sem eiga afmæli 30. maí í ár, verða 18 ára, fædd 2000 þá. Já. Að þau fengju að óbreyttu ekki kjósa fyrir þau eru 22 ára. Því ég var 22 ára var ég eitthvað fyrirtæki átti barn og var í háskólanámi. Þannig ég var bara löngu orðin fullorðin. Þannig að mér finnst þetta er ekki hægt að horfa bara á þennan 16 ára aldur. Því að þú veist, þetta sko þroski róf og það ekkert, umræðan hefur líka verið að þú veist, öll réttindi þurfa að koma á sama tíma þannig að þau getur nú keyrt full á kjörstælingu við Já, ég menna að það þetta er misjafnt. Áfengiskaup aldurinn, en ég meina sakhæfi 15 ára held ég. Já, brennivín 20, ökuskírteini 17. Og það ekkert óeðlilegt vegna þess að þroski róf og við förum sem sagt í gegnum svona allt lífslaupið bara svona einhvern veginn í einhverjum stökkum og stundum litlum skrefum
og þroski einstaklingar mismunandi sumin á aldrei fullan þroskandi við þá taka af þeim kosningaréttin. Þetta ekkert sérstaklega hættulegt. Við erum að tala sveitarstjórnarkosningar. Eitt af stærstu hlutverkum sveitarfélagin að reka grunnskólana og ef við viljum sérfræðing í þeim málum þá það krakkarnir sem nýbúin að vera þar í 10 ár og ég held að einmitt þessir árgangar, þessir 2 sem hefðu fengið kosningarétt núna bara sennilega engir aðrir árgangar sem eru jafn einhvern veginn, þetta eru krakkar sem eru 8 til 10 ára í hruninu og öllu því eru að taka út þroska og öllu því umbróti eftir það. Þetta eru akkurat krakkarnir sem við eigum að gefa aukna rödd. Þetta með að þroski sé ró, ég nefnilega alveg sammála því og ég minni á það að sko samningur Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins, það beinlínis kveðið á það, að ungmenni eigi að öðlast réttindi sem skildur í þrepum. Og þetta ekki eitthvað sem var kokkað upp bara hérna í þingflokksherbergjum inn á Alþingi Íslendinga. Evrópuráðið samþykkti árið 2011, það eru sko 7 ár síðan, að aðildarríkin Evrópusambandsins og þar með EES ættu að fara að huga að því að til að efla lýðræðis þáttöku og vitund ungmenna þá ættu að fara að huga að því að lækka kosningaldurinn niður í 16 ára. Þetta hefur verið gert í mörgum löndum. Malta prófaði þetta í sveitarstjórnarkosningunum fyrir örfáum árum. Það gekk svo vel þar að fyrr í þessum mánuði útvíkkuðu það yfir á þingkosningarna líka og ég geti nefnt fleiri lönd. Aðeins hvað var það réttindin? Hér hefur verið nefnt að drekka brennivín og keyra bíl. Sakhæfisaldurinn reykja, sko viðkomandi mætti ekki fara út í sjoppu og kaupa spíkar eða veipa. Ég meina, það stóru atriðin, sko. 16 ára geta ungmenn í dag, þau mega skrá sig í trúfélög. Þau mega velja hvort þau þiggja eða hafna heilbrigðisþjónustu, hvort þau afþakka meðferð við Þau eru 13 ára þegar þau velja hvort þau hafna velja krist eða ekki krist. Þau mega á 16 ára máttu ákveða hvort þú ferð í fóstureyðingu eða ekki og ýmis svona og þú aflar þér þíns fé sjálfur, greiðir þér skatta og ræður hvað þú gerir við þá peninga. Foreldrar þínir ekki segja þér hvað þú gerir við sjálfsafla fé. Og ýmislegt af þessu, það má alveg færa rök fyrir því að þetta sé síst veiga minna en það að fara inn á kjörstað og velja flokk þar. Þannig að mér finnst þessu umræða á pínlutlum villigötum og það búið að setja þetta eins og einhvern heilagan gral að taka þátt í kosningum þegar það fullt af öðrum mikilvægum réttindum sem að ungmenni hafa. En svo alltaf spurningin, eins og ég segi, þau eru ennþá á framfæri foreldra þessi krakkar, þau eru... Já, en það framfærslu skylda til 20 ef þú ert í skóla. Það má til dæmis ekki senda þeim kosningaáróður. En það líka alltaf veginn. Það verður að fara í gegnum foreldra þeirra. Ég má ekki senda þeim bækling frá... Það verið að líka fyrir breytingum persónuverndar það sem að það lækkanir í 13 ára af því að þú sagðir þetta, það lækkanir í 13 ára þú lítur þú að vera mótið því. Ég get alveg verið sammála því að það þurfi ekki endilega að hræra þessum réttindum öllum saman, lögræði, sjálfræði, kosningarétti og þar fram eftir göttunum. Og ég tek það fram, ég ekki andvígu því að 16 ára krakka fái kosningarétt. En ég vil til dæmis ekki slíta í sundur á þessu plani kosningaréttin og kjörgengi. Vegna þess að ef við treystuðum til að kjósa, sem ég geri, þá treysti ég þeim líka til að sitja í sveitarstjórn og láta rödd sína heyrast þar. Megin rök sem þeirra sem töluðu fyrir frumvarpinu var það að við skildum treysta unga fólkinu. Og ég sammála því. Treystum þeim til að kjósa, en treystum þeim líka til að sitja í sveitarstjórnum. Hvers slags þversögn það að segja að þau séu traustsins verð til að kjósa inn í sveitarstjórnirnar en þau með ekki kjósa sjálfa sig. Við náttúrulega getum kosið forsetann 18 ára en ekki borðað. Já, það ekki rök í þessu verður ég að fá að skjóta því að upphaflega frumvarpið gengur akkurat út á þetta ból. Þar gert ráð fyrir því að kosningaréttur og kjörgengi gangi saman. Eftir skoðun stjórnskipunar eftirlitsnefnd var ákveðið að sinni að skilja þetta en þú hefur þá geta bara stutt upphaflega frumvarpið. Ég hef ekki stutt að þessu leyti. En þér finnst skynsamlega að bíða með þetta? Já, núna úr því sem komið að þá finnst mér mjög óskynsamlegt að afgreiða mál af þessu tagi í bullandi ágreiningi nokkrum vikum fyrir kosningar gegn áliti þeirra sérfræðinga sem eiga framkvæma kosningar. En aftur kemur þetta bullandi ágreiningi fram. Ég útskýrði það áðan að þetta voru 97,7% af greiddum atkvæðum á þingi sem að samþykktu það að lækka þetta niður í 16. Þannig að það engin bullandi ágreiningur. Þess vegna greip ég fram í fyrir og ég biðst afsökunar á því. En ég vildi bara koma því á framfæri að það ekki bullandi ágreiningur. Þannig að það nota þau rök eftir að ég hef búin að útskýra að það verið ekki. Þess vegna greip ég fram í fyrir. Hins vegar í þessu máli þá eru fullt af þessum rökum með skattgreiðslur og svo framvegis sem að eru bara mjög fín. Ég lít hins vegar á barnasáttmálann aðeins stærra þar sem að það sérstaklega tekið tillit, þá taka réttmætt tillit til skoðana ungmenna.
Og grunnskólinn og aðalnámskrán okkar tilgreinir sérstaklega hæfni sem að við klárum grunnskólan með og þar að vera fullgildur þáttakandi í lýðræði samfélagi. Og af hverju eiga þá grunnskólakrakkar sem að klára grunnskólan að bíða í 2 ár með að fá sko réttmætt tillit tekið til skoðunar þeirra því að atkvæðið þeirra bara skoðun. Hún óaldursgreinanleg skoðun sem hún setur í kjörkassa og það ekki hægt að taka meira tillit til skoðunar þinna en það að óháð því hver þú ert að þá að tala. Aha, já. Mér langar að fara aðeins annað. Það eru nokkuð mál sem ég ætlaði að komast í og mér langar að fara og tala hluti sem gerðist á landsfundi Sjálfstæðisflokksins. Páll, og þá kannski beini ég orðum mínum að þér. Það til dæmis ályktunin Landspítalann. Menn hafa verið að velta því fyrir sér hvað þetta þýðir eiginlega. Vill Sjálfstæðisflokkurinn að spítalinn verði byggður á þeim stað sem hann er núna eða að hann verði byggður einhvers staðar annar stað. Þetta er pílítur loðið í þessari landsfundarsamþykkt. Já, ég get alveg skilið það, kannski að menn, þegar þeir lesa hana eins og hún kemur fyrir að skepnuna eftir þessi loði. Fyrir mér var þetta aldrei neitt afi þegar ályktunin var borin upp á landsfundinu. Og ég satt nú reyndar ekki í nefndinni sem fjallaði þetta, þannig að ég svo sem var ekki inn í aðdragandanum alveg. En fyrir mér hefur þetta alltaf verið skýrt þannig að þetta hefur ekki áhrif á það sem verið að gera núna á Landspítalalóðinni. Það á bara að halda áfram með Landspítalann þar sem hann er. Mér sé að þessi talaði með stjórnarsáttmálanum og engin áhrif á því. Hins vegar liggur það jafnljóst fyrir að það þarf að innan 20 ára að þarf að vera komin nýr spítali. Og hann þarf að vera komin eftir 20 ár. Það þarf að byrja að byggja hann eftir 10, 12. Þú meina þá að þau plön sem er búið að gera þarna niður frá Þau standa. Já, eins og þau eru. Svoleiðis skil ég þetta og síðan verði hafinn undirbúningur að nýjum spítala sem þarf að vera komin í gagnið hér innan 20 ára og hann verður byggður á nýjum stað. Já. Þetta hefur svolítið vafist fyrir mönnum eftir þetta. Já, það er kannski líka svolítið viljandi, sko. Já, þeir sem eru á móti spítalanum hafa kannski svolítið stokkið á þeim. Já. En þú ert hlynntur því að þessi byggt þarna? Já, ég vil ljúka þessu sem búið að ákveða þarna. Já, það getur vel verið að ef ég hefði verið spurður að því fyrir 5 árum, hvort það ætti að gera þetta, að þá kannski hefði svarið mitt verið öðruvísi. En úr því sem komið þá verður ekki aftur snúið með þetta sem við erum að gera þar. Já, þetta bara ég held að, eins og fer ég bara í næsta mál. Og það það sem kannski bara svolítið stefnumarkandi á landsfundinum. Það eru þessar ályktanir sko, að færa útgjöld hins opinbera úr 45% á næstu 7-8 árum í 35% og leið að lækka tekjuskatt og útsvar niður í samanlagt 25%. Í rauninni þetta eru gríðarlegar tillögur í rauninni bæði skattalækkanir og niðurskurð. Já, sko það er náttúrulega óvíst hvað þetta þýðir mikið niðurskurð því að það verið að tala þarna hlutfall landsframleiðslu og eins og við höfum náttúrulega verið að horfa á og síðustu fréttir í gær að þá eru tekjur ríkisins ár eftir ár miklu meiri heldur en áætlað var. Sko ég held að núna við erum eins og ég myndist hérna á í sambandi við Landspítalann að við erum hér sko bundnir auðvitað af þeim stjórnarsáttmála sem við gerðum og það er gert ráð fyrir ákveðnum tilfærslum í sköttum, það er nú gert ráð reyndar fyrir sko skattalækkun líka í stjórnarsáttmálanum. En ég held að þetta sé bara, þetta þarf nú ekki að koma neinum og óvart að almennt haldi landsfundur sjálfstæðismanna, flokknum og þingmönnum og öðrum við efnið það að það sé ekki sjálfgefið að það verði áfram þessi sjálfgefið. Þetta rosalega mikið. Þetta virkað dálítið stórar tölur. Þetta eru stórar upphæðir, úr 45% í 30%. Þetta er 20%, í rauninni 20% niðurskurður á ríkisbankanum. Já, sem hlutfall landsframleiðslu. Sem hlutfall landsframleiðslu og eins það að ef að tekjuskattur útsvar færa því sem ég vissum að sko sumir launamenn myndu fagna þá er þetta samt sko virkar þetta að það myndast stórt gat. Já, og þetta ber nú ekki að skilja svona sko. Þetta er stefna Sjálfstæðisflokksins að draga úr umfangi ríkisins. En það eru nefndar tölur og mann finnst svona, þú veist, er þessu bara eitthvað kastað bara út í bláin? Nei, ég held að menn búi sér til viðmiðun til að stefna að og ná menn alla leið. Það fer nú eftir styrk flokksins, það fer eftir samstarfsflokkunum, það fer eftir þeim vílingum og dýlingum sem menn þurfa að gera hér í stjórnarmyndunum og öðru. En stefna Sjálfstæðisflokksins varðandi þessi mál, hún liggur býsna tær fyrir og ef menn eru hlynntir henni, þá náttúrulega... Og svo náttúrulega þetta einkavæðing heilmikil, Íslandsbanki og Landsbanki og fleira sem það nefnt. Hvað segir þið? Þetta er ekki að fara að gerast í stjórn með Vinstri grænum allavega?
Nei, ég meina, eins og Páll kom hér inn á áðan, ég meina það stjórnarsáttmáli í gangi, þannig að eftir honum starfað og engu öðru. Ég sjálf sér hef bara ekkert mikla skoðanir á því hvað landsfundur Sjálfstæðisflokksins að álykta. Ég meina, flokkurinn hefur verið til lengi og hann ætlar væntanlega að vera til lengi og ætlar að hafa sína stefnu. Þetta eru ólíkir flokkar og mér bara mjög eðlilegt að hver flokkur sig álykti eftir sinni eigin stefnu. Ég alveg viss að þegar landsfundur Vinstri grænna verður haldið næst, þá munu verða þar ályktanir sem að kannski verða Páli Magnússon og Sjálfstæðisflokknum ekkert að skapi. Þú ert mjög skilningsríkur, Margrét. Ég meina þetta bara velfalt, það stjórnarsáttmáli eftir honum starfað. Það stundum alveg spurning hvort við getum kallað okkur velferðarsamfélag, norrænt velferðarsamfélag, en þetta færi náttúrulega algjörlega út af öllum brúnum. Þannig að ég held að já, ég meina þetta er bara uppskrift einhvern veginn allt öðruvísi samfélagi en ég held að langflestir Íslendingar séu sammála en ef þetta stefna Sjálfstæðisflokksins þá þetta bara hans stefna en mér finnst þetta ekki skynsamlegt og það nú svona hagfræði síðustu ára hefur nú einhvern veginn sveigst í aðrar áttir og alþjóðastofnanir varað við svona brauðmólakenningum og endalausum stækkunum og útþenslu á einhverjum kökum sem að eiga að leysa öll vandamál. Já, ég menn finnst þetta aldrei, hvað segir þú, Björn? Já, ég myndi bara til að byrja með að óska Sölum til að hamingju að vera búin að taka upp stefnu Pírata í spítalamálunum. Takk fyrir það. Gerum 2016. En ég horfa á þetta aldrei á þann hátt að þarna greinilega ákveðið markmið sett útgjaldalækkunina og lækkun skattprósentu á sama tíma sem þýðir væntanlega að sá skattur sem að fer núna í þetta þjónustustig hjá ríkinu fer í að borga fyrir þá þjónustu beint úr vasa sem sagt. Og þegar við erum með meðalaun upp á 667.000 miðgildi launa meira sem ennþá lægra og skattleysismörk á þessu neðra þrepi tæplega 900.000 að þá sér maður að þessi skattur eru að nýtast miklu fleiri sem eru með þó hærri tekjur heldur en meðalaun. Og hvernig verðlagning fyrir þjónustuna verður eftir þessa breytingu sem greinilega stemt að, það verður vantarlega krónu tala, ekki raunin núna eins og það svona skipt jafnt á milli bara í prósentlega séð. Þá kemur þetta augljóslega þeim sem eru lægra launaðir mun verð. Þeir þurfa að borga stærra hlutfall af sínu launaumslagi í þá þessa þjónustu sem þeir annars hefðu fengið bara eftir skatt hlutfallinu. Hver kostnaður verður, það kannski erfitt að sjá, en þetta svona vandamálið sem ég sé við þetta, þú veist, og þá þarf eiginlega að svara því hvaða þjónusta verið að miða að í þessari þjónustustigslækkun, því að óháð því hvernig svona hlutfall landsframleiðslu við erum með í ríkisrekstrinum og lækka það, þá samt þörfin fyrir þjónustuna til staðar. Hún hefur að aukast í heilbrigðis- og öldrunarkerfinu. Náttúrulega eftir því sem að lýðfræðilega breytingar verða og fólk í fjölskyldur og fleiri ferðamenn koma inn og svo framvegis. Þannig að við getum ekki breytt því bara með því að skrúa niður landsframleiðslu hlutfall ríkisins upp á það að gera. Það verður áfram krafa það að þjónustan verði veitt af einhverjum og einhverjir þurfa þá að borga fyrir hana og þetta líka þannig fyrir mér allavega þetta mál. Það ekki búið að útskýra hvað þjónustu þetta verður. Mér finnst það eiginlega þurfa að fylgja. Aðeins í samhengi við þetta, það náttúrulega heilbrigðisráðherra hefur lýst yfir ítrekkað að eitt af því sem að stefnt að núna einmitt að draga úr greiðsluþátttöku í heilbrigðiskerfinu. Koma okkur á par við það sem á Norðurlöndum. Þannig að það augljóst að þessi stefna fer ekki saman við það. En aftur, það fer nú eftir í hvernig þetta við störfum bara eftir stjórnarsáttmálanum og ég held að við Páll sem bara alveg sammálum að starfa eftir stjórnarsáttmálanum. Alveg sammálum. Já, þú meina því. Þess vegna þetta ekkert sérstaklega flókið í mínum huga. Já, við erum með ég löngum verið á móti ályktunum Sjálfstæðisflokksins og það hefur ekkert breyst. Ályktunum landsfundar En þetta allavega þarna á blaði og svo segja hún hvað menn gera með það. Þetta spilar inn á persónuafsláttinn líka. Það sérstaklega ályktað það að lækka tekjuskattsprósentuna en ekki hækka persónuafsláttinn. Það færu krónunar jafnt til allra sem jöfn að gera það. Þannig sé skattalega séð. Eitt enn sem var á þessum landsfundi og það náttúrulega kemur okkur öllum við og það raunveruleiki í dag, það ekki bara plan eða stefna, það orkutilskipun Evrópusambandsins sem að Sjálfstæðisflokkurinn setur sig á móti og það þetta sem kallað ACER að Evrópusambandið raunar hjá okkur í gegnum EES í raun að teygja sig inn á æ fleiri svið, það og þarna þessi orkutilskipun, þriðja orkutilskipunin held ég að sé, sem að eru gríðarlega deilur í Noregi og Norðmenn hafa
En það kemur náttúrulega Norðmönnum aðeins meira við vegna þess að þeir eru tengdir raforkumarkaðnum evrópska, við erum það ekki, en samasamt er ekki einhvern tímann ástæða og þarna ástæða fyrir okkur til að segja stopp, við tökum þetta. En er það ekki bara, eins og ég skildi þá er bara það seint núna að segja stopp, því að það er gluggi alltaf 6 vikum áður en að tilskipunar eru teknar inn í EES-samninginn fyrir okkur að gera athugasemdir og segja, heyrðu, nei, þetta hendur okkur ekki. Annarkvort hefur það ekki verið gert, að þingið hefur verið í einhverju rugli, gæti verið, gerir stundum, eða þá að bara menn hafa ekki kveikt á að þetta væri eitthvað sem að henda okkur ekki. Fyrir hrun var þetta ekki gert, það var ekkert rýnt, þetta bara fór allt beint inn og þá einmitt lentum við í því að þurfa að aðskila veitur og sem sagt, eða framleiðslun á rafmagni og veitukerfið. Nákvæmlega, samkvæmt Ég var í iðnaðarnefnd, þá kom bara alltaf með jólasveitunum fulltrúi frá Orkuveitu Reykjavíkur til þess að fá framlengingu á frestinum á að Orkuveitinu væri sem sagt skipti upp. Já. Og þetta var eitthvað sem að henta okkur alls ekki á Íslandi inn í okkar kerfi og við erum, þetta er bara En við þurftum að gera þetta samt. Við hefðum ekki þurft ef við hefðum gert athugasemdir við það í þessum 6 vikna glugga. En núna þurfa fjölmiðlar og þingið að svara því og stjórnmálamenn að svara því af hverju var ekki stoppað þá. En þess að það hefði örugglega verið hægt. Það á að vera hægt. Já, ég held reyndar að það hafi einmitt verið gerðar athugasemdir þá og utanríkismálanefnd á þeim tíma gerði athugasemdir og fyrirvara. Og eftir því hefur að einhver leyti verið farið og þess vegna fundin einhver svona lausn til hliðar við, ekki ósvipað því sem er með fjármálaeftirlitið samevrópska. Þannig að ég held að það sé þannig að það hafi verið gerðar athugasemdir við það. En hvað var það málið sjálft, þegar núna er það komið og Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið býsna skýr í sinni afstöðu. Fyrir mér snýst orkumálapakkin, það er að segja íslenski, fyrst og fremst það hvernig við getum nýtt okkar orku. Þannig að ég er mjög tilbúin að setja þetta niður og hugsa, erum við á réttri leið í samevrópskum samvinnu með það eða mun þá einhvern veginn hamla því að við getum nýtt okkar orkukerfi eins og við viljum gera í orkuskipti, í samgöngum, í rafvæðingu hafna, í rafvæðingu fiskimjölsverksmiðja, í það að búa til grænt samfélag, kolefnishlutlaust Ísland, það er árið 2040, það er það sem að ríkisstjórnin stefnir að og til þess munum við þurfa að nýta orkukerfið. Ég vil sittast niður og segja, er eitthvað í þessu samevrópska reglukerfi sem kemur í veg fyrir það að við getum sagt, við ætlum að taka þessu 100 megawatt og nýta í orkuskipti, við ætlum að taka þessu 50 í fiskimjölsverksmiðjur og svo framvegis. Og ef að það er þannig, sem þarf bara virkilega að sittast yfir, þá bæði það sem er í gildi og það sem er í þessu, þá þurfum við bara virkilega að sjá hvernig er hægt að finna leiðir til þess að við getum nýtt þetta kerfi okkur. Því að það er lykilatriði. En eigum við að láta Evrópusambandið segja okkur hvernig við gerum þetta? Nei, það er nákvæmlega það sem þessi ályktun okkar sjálfstæðismanna, því okkur er svo tíðrætt hana í dag, að gengur út á. Við getum ekki framselt forræðið yfir orkunýtingunni okkar hér á Íslandi til Evrópusambandsins. Og ef það þýðir það að okkur væri ókleift til dæmis að leggja þennan sæstreng, án þess að framselja bæði nýtinguna á þeirri orku sem kæmi þarna út og jafnvel verðlagninguna á henni eins og Norðmenn eru til dæmis hræddir við að verði raunin hjá þeim og þá einfaldlega gerum við það ekki. Við getum ekki, við verðum að standa vörðum þetta og ég held að þetta sé rétt sem Kolbeinn sagði að það var gerð þessi athugasemd en athugasemdir okkar samþykktir Evrópusambandsins vigta nú ekkit sérstaklega þungt, það verður nú að segjast eins og og ekki dugði Norðmönnum að gera þessi athugasemd. Þannig að ég held að við verðum bara að hafa varan á okkur, við gerum ekkert og hljótum alltaf að andmæla því að yfirráð yfir nýtingu auðlinda okkar sé eitthvað staðar annar staðinni hér hjá okkur. En er þá ekki rétt sem að menn segja, við þurfum að fara að skoða þennan EES-samning upp á nýtt, hann er að verða, bara fullveldisafsalið er alltaf að verða stærra og stærra. Já, ég held að það sé alveg komið tíma á það að fara að líta til þess og inn í framtíðina, hvað þetta, hann er náttúrulega orðinn dálítið gamall líka. Og það hafa orðið ýmsar breytingar á þessu forhóli inni í samningnum sjálfu. Þannig að ég held að það sé komið tími til að skoða það. Já, Björn. Þessi umræðin núna rétt að hefist hérna, við erum verið aðeins lengur í Noregi, þannig að við erum svona að detta inn í kannski efnislega umræðu þetta og sjá fyrir okkur þessar tæknilega útfærslu sem við þurfum kannski að ganga í gegnum og spila einmitt inn í það hvort við séum tengd eða ekki og þá verður maður alltaf að
að spyrja sig þessi sæstrengsmál því að þau eru alltaf merkileg og án þess að ég sé nokkuð fylgjandi því að hafa sæstrengin. Þá reiknaði ég út fyrir nokkrum árum síðan bara með við orkuverðið sem við erum að setja til álverana sem 80% af orkunni sem við framleiðum á Íslandi. Ef við verum að selja það á meðalverði í Bretlandi þá í staðan fyrir að fá 60 milljarðar fyrir orkuna ég veit ekki alveg nákvæmlega hvernig tölunar hafa uppfært síðan þá verðum við að fá 360 milljarðar fyrir orkuna á því verði. Þannig að það eru 300 milljarðar gat þarna sem við þurfum að útskýra af hverju erum við ekki að gera meira fyrir orkuna til að verðnýta hana hérna á Íslandi í staðan fyrir að setja 80% af henni til álverana. Og mér finnst þetta fylgja en sko ég hef ekki of miklar áhyggjur af því. Ég held að það verði ekki af neinni tengingu. Ég ætla bara að gerast svo spáklaður með það. Og svona ákveðin framtíðarfræði í þróun orkugjafa gerir það verkum að verða óþarft, alveg gjörsamlega. Að tengja svona? Já, gjörsamlega óþarft. Og ýmislegt annað sem gerir það verkum að núverandi orkuframleiðsla okkar verður líka úreld og svo framvegis, en annað seinna. Ef ég má bara aðeins ítreka örstutt, af því að hér mikið rétt sæstrenginn, sko fyrir mér snýst þetta eins og ég nefndi áðan, fyrst og fremst það hvernig við nýtum orkukerfið til að gera Ísland kolefnishlutlaust. Allar umræður sæstreng eru bara aftar á meirinni hvað mig varðar en það. Við eigum að nýta orkuna okkar til að gera Ísland kolefnishlutlaust. Þannig náum við samfélagslega mestum ábata að ég tala nú ekki þegar kemur að kolefnis- og umhverfismálum. Páll, eitt mál sem þú vaktir athygli á í vikunni, það fjölgun öryrkja. Og þetta er sko eiginlega dálítið undarlegt mál að öryrkjum að fjölga jafnt og þétt og núna virðist vera að fjölgunni sé mest meðal tiltölulega ungs fólks. Já, ég held að þetta sé nokkru hlutir í þessu sem við þurfum að hafa í huga. Sem sagt, öryrkjum, skilgreindum sem þeir sem hafa fengið 75% örorkumat eða meira, að þeir eru orðnir 20.000. 2016 fór þessi nýliðun eða nýgengi öryrkja í fyrsta skipti yfir í tölu við nýgengi á vinnumarkaði. Það er að segja að það fóru fleiri sem voru metnir, 75% öryrkjar, heldur en þeir sem komu nýir inn á vinnumarkað á Íslandi. Á þessu árabili sem ég tók, sem var áratugur, ef maður rétt, milli 2007 og 2017, þá hafði sem sagt öryrkjum fjölgað frá 1200 á ári og upp í 1800 á ári. Og það sem alvarlegast í þessu, nú ég að tala þetta út frá, sko, hvað þetta alvarlegt fyrir fólkið. Látum nú vera sko einhver ríkisfjármál eða eitthvað svoleiðis. Sko það sem alvarlegast í þessu það með smá alhæfingu og einföldun þá getur þú sagt að þetta eru einkum 2 hópar sem að bætast þarna inn og skýra þessa fjölgun alla. Þetta eru ungir drengir, strákar á aldrinum 20 til 30 ára og það yfirgnæfandi ástæða þessarar örorku geðraskanir. Og hinn hópurinn sem stendur á bak við þessa fjölgun eru ungar konur, 30 til 40 ára og það það stoðkerfis ástæður. Ég hef bara verið að benda á þetta vegna þess að til dæmis í nágrannalöndunum þá hafa menn miklar áhyggjur af því að þú festist inn í þessum hring. Sértu nú fáurðu nú örorkumat upp á 75% tvítugur, þá eru meiri líkur en minna á því hér í Norðurlöndunum, á Norðurlöndunum í kringum okkur, að þú verður öryrki alla þín ævi. Og það eru heilu fjölskyldurnar sem festast inn í þessum hring. Þess vegna var ég bara að benda á þetta í því skyni að við ættum að gera meira í því að horfa á endurhæfinguna, endurmatið og hjálpa þessu fólki aftur út á vinnumarkaðinn fremur en að það læsist inn í þessu örorkumati sem það fekk 20 og eitthvað ára gamalt. Þetta 20.000 yfir 75% öryrkjar. Það eru 190.000 á vinnumarkað á Íslandi. Það það bil, Björn er svo reikningsklökkur, að fyrir hverja 9 menn á vinnumarkaði þó 1 öryrki. Það bil. Og þessi fjölgun í þessum hópum alveg... Þetta ískyggilega. Með þessa 2 hópa sem að Páll beinir réttilega sjónum að mesta líkingi í. Mér finnst mikilvægt að við skoðum í þessu samhengi, sérstaklega hvað varðar ungu strákana eða karlmennina. Þar verðum við að sko, nú ég ekki að horfa á hvernig menn nýgengi verður, heldur hvað við gerum svo fyrir fólki. Sko. Þar ég sammála Páli í því að virkni og endurhæfingar úrræðin verða að þarf að bæta þau og lífeyririnn þar. Og eitt af því sem þeir gera einfalda kerfið. Maður heyrir að mönnum sem eru sko að kljást við það er svo mikil orka sem fer í bara það að endurnýja virkni og endurhæfingar lífeyrinn að þú kannski hefur ekkert orku eftir til að koma þessu aftur út í samfélag. Hvað varðar, ef við má aðeins bara östu til lokin, hvað varðar svo hinn hópinn sem eru konurnar,
þar verðum við líka að horfa á hvað veldur. Þar held ég að við séum bara komin að sko láglaunastéttum kvenna. Þetta eru konur sem að slíta sér út í allt og mikilli vinnu að þeir hafa bara eiga erfitt með að ná endum saman og þar þurfum við að horfa á það, þó þurfum við vissulega líka að horfa á virkni og endurhæfinguna, en þar erum við komin að svona grunn spurningum í samfélaginu. Já. Sko, ég var bara í Vingunni að ræða þessi mál með vinkona mína sem að veiktist mjög alvarlega og er búin að vera á endurhæfingarlífeyri núna, en hún er ekki að ná upp fullu starfsþreki og þarf að fara örorku og er núna á endurhæfingarlífeyri og ætlaði að fara að sækja þá mat bara á örorku. Þá er henni sagt að meðan hún er endurhæfingarlífeyri þá getur hún það ekki, þannig að það tíma til bil þarf að vera búið og þá líða 12 vikur. Og hún sagði þá bara ákveða ég þá að lifa. Já, þú getur bara að leita til sveitafélagana. Þú veist, þetta er ekki hægt. Við getum ekki haft svona heimskulu kerfi og maður er endalaust að heyra einmitt af fólki og sérstaklega sem ungu krökkum sem kunna ekkert á kerfi og viti ekki réttindi sín og við erum bara að missa þau í alls konar tóm vegna þess að það er ekkert sem tekur utan þau. Svo það ætla að hækka grunnlífeyrinn, svo fólk ekki lifað að þessu. Strákarnir, þú veist, detta út úr og stelpurnar líka detta út úr skólum og það er einhvern veginn, þú veist, það bara gerist ekkert og Það var spennandi að sjá í næstu viku þegar fjármálaáætlunin kemur, hvernig verður tekið á þessu í Þetta er alveg svakalegt og ég held þetta sé svo dýrt. Þetta er okkur svo óbúslega dýrt. Já, kostnaðurinn sem hefur orðið við þetta að hafa fólk óvirt sem að gæti verið að blómstra og taka þátt í þjóðfélaginu. Nánast eins og krossapróf fyrir okkur. Eigum við að ég gerum ekki ráð fyrir að nokkur hérna vilji ekki senda fótboltaliðið okkar til Rússlands. Ég gerum ráð fyrir að við viljum að senda fótbolta. Í prinsipinu, en ekki. Aðskiljum stjórnmál og fótboltar. En eigum við að sleppa því að senda íslenska ráðamenn? Þeir geta bara farið á eigin vegum, eins og annað fólk. Eigum við að sleppa því að senda forsetann eða utanríkisráðherra? Hefur ekki bara forsetinn, fór hann ekki á EM bara á eigin vegum? Já. Er það ekki hann var ekki orðinn forseti. Reyndar ekki. Nei, hann var ekki orðinn forseti. Hann fór á eitthvað handbolta. Hann er mikið í peysunni, þannig að hann þarf eiginlega að komast út með peysunni. Í stúkunni. En hvað segir þetta eru nágrannaþjóðir okkar er að íhuga þetta alvarlega. Já, ég held að við ættum bara að taka þátt í þeirri íhugun með þeim og eins og oftast þá held ég að við verðum ábyggilega í eitthvað svona samfloti við þá sem standa okkur næst og við viljum helst vera í samfloti við. Þetta koma til greina, mér finnst ekki endilega komið að því að svara þessari spurningu akkurat núna, en þetta gæti alveg komið til greina að sitja heima. Já. Ráðamennirnir, ekki liðið. Nei. Já, ég er bara samlaði við setjumst yfir þetta. Ég er bara samt örstutt að sko, við erum til dæmis tökum þátt í samstarfi með Rússum í Norðurskautsráði, þar sem við erum að fá formennskuldi á næsta ári. Þar er okkar aðkoma að því að tala fyrir friðsamlegu lausnum og það er svona stóra máli fyrir mér að við gerum ekkert sem að dregur úr því að við getum að tala fyrir friðsamlegu lausnum á öllu í heiminum en dettum ekki í kaldastríðs hugsunin aftur. Þannig að þér finnst frekar að stjórnmálamennir eigi að fara líka? Ég bara þekki ekki þannig að ég geti sagt já eða nei í því núna sko. Já. Ég er allavega, veit ekki til þess að ég sé á listanum. Nei. Ætli ég sé þar? Eru sjálfstæðismenn að klofna eins og í Vestmannaeyjum, Palli? Nei, það er vel hugsanlegt, ég held að sjálfstæðismenn sé ekki að klofna. Það er hugsanlegt að það verði 2 framboð í Vestmannaeyjum, já. Já, hvernig líst þér á það? Það er mjög óheppilegt en þetta er sennilega til skýringar oflöng umræða til að hleypa mér út í hana núna. Já. En það er alveg eins líklegt að þetta verði niðurstaða. Þú telur að... Já, en þetta er óheppilegt fyrir flokk. Þú telur að þetta muni gerast, þetta sem gengið það lágt? Ég hugsa séu akkurat núna, eru meiri líkur en minna á því að þetta verði, en nota bene, það er enn ekki komið að uppstillingu á listanum í Vestmannaeyjum og þangað til það verið gert, þá er ennþá möguleiki væntanlega til þess að jafna þann ágreining sem þarna fyrir hendi. Er þetta deilur málefni, er þetta menn? Eru menn orðnir leiðir á þeim sem að sitja á fleti fyrir? Það getur verið partur af því en þetta er fyrst og fremst deilur vinnubrögð. Þarna hefur ekki verið prófkjör til dæmis í 28 ár. Já. Sem er dálítið sérkennilegt, því að þetta er meginregla Sjálfstæðisflokksins. Þú hefði viljað hafa prófkjör? Já, ég hefði viljað hafa prófkjör og en niðurstaðan var svo með 2 atkvæða mun á 50 manna fundi cirka, að gera það ekki. Og þetta snýst dálítið vinnubrögði á nálgun fremur heldur en það að þetta sé deilt málið. En þú komst í en krappan í vikunni, Páll, þegar þú varst að deila grein eftir Braga Pál Sigurðsson og kallaði þér stundina enda þar með íslenskara blaðamennsku. Já, þetta hugtak er nú ekki fundið upp hjá mér, vil ég nú taka fram. Nei. Þetta er svona almennu frasi sem var fundið sem Jónas Kristjánsson af sniðuheitum sínum hérna fyrir mörgum árum
notaði það sem honum fannst vera síðasta sorta blaðamennsku sem mér fannst þessi grein vera. Og menn deila það hvenar á að, hverju maður á að svara og hverju maður á ekki að svara. Ég tók snemma þá ákvörðun, það gerði ég nú fyrir hálfu árið eða svo, að þegar menn væna félaga mína eða sjálfa mig samúð með barnaníðingum, að vera í slagtogi með barnaníðingum, að vera kannski bara jafnvel í hópi barnaníðinga, þá svara ég. Ég læt þetta ekki átölulaust. Og það gott að Birni finnist þetta frábært, að svona sé talað fólk. Ekki mér orðið með það. Þú sagðir þetta var frábær grein, er það ekki? Það var frábær grein. Já, og greinin fjallaði þetta. Nei, fjallaði mikið annað. Ég held að við stjórnmálamenn ættum að hugsa okkur betur hvernig við tölum fjölmiðla. Sammála. Þetta gríðarlega mikilvægt og fólk líka, er það ekki tæki í lýðræðis kerfin okkar. Og svo minni ég á það að enda þar mun gríðarlega mikilvægt líffæri. Já. En fannst ykkur þetta góð grein eða? Að taka 1200 manna landsfund Sjálfstæðisflokksins og einhvern veginn segja að þetta sé einhvers konar nánast eins og samkoma fyrir barnaníðinga og fannst ykkur þetta gott? Ég fannst Það er ekki efnisinntakið sem Ég fannst þetta frábær fyrirsögn en ég bara svona rétt skautaði yfir og fannst þetta ekkert sérstaklega skemmtilegt en mér fannst þetta ekkert hneyksli. Ég búinn að vera fastur í þinginu og ég ætla að játa það hér og er ekki einu svona ljúga því að ég er ekki búinn að lesa hvorki þessan í hina greinina en eins og það sem ég skautaði yfir sýndist mér þetta að vera svona til Gonzo blaðamennsku alla Hunter S. Thompson og hann lét nú ýmislegt flagga á sínum greinum. Ég veit ekki með fór að tala Gonzo blaðamennsku, hvað Gonzo blaðamennska, það geta með að segja bara einhvern veginn hvaða vilsi sem er. Já, hann lét ýmislegt flagga og nú mærður mörgum í dag. Hann var út og dópaður. Já, en hann er nú mærður mörgum í dag og sérstaklega eftir andlátsrétt. Já. Páll, viltu klára þetta? Nei, ég botni ekki alveg í því hvernig maður geta haldið upp í vörnum fyrir svona málflutning en það verður hver að eiga það við sig. Takk ykkur fyrir að vera hérna, ég ætla að halda þér eftir Pírata, það við erum að tala um tölvumál og Margréti, ég þakka ykkur Kolbeinn og Páll og tölum hér Facebook á eftir og fleira. Við ætlum að tala aðeins stóra skandal vikunar, það og kannski bara þessa árs, það þessi affæra með Facebook og Cambridge Analytica og kannski það að menn að vakna til vitundar hvað við erum að afhenda mikið af upplýsingum til þessara stóru netfyrirtækja, big data eins og það kallað á ensku og svo hvað hægt að gera með allar upplýsingar. Margrét, þú ert hérna Gústafsdóttir og ert blaðamaður og hefur svona skoðað þetta gegnum tíðina. Hangið svolítið á netinu. Hangið svolítið á netinu, já. Já, sko, kannski bara í mjög stuttu máli, öll þessi persónuleikapróf sem að fólk hefur verið að taka til dæmis bara á Facebook, hvaða Harry Potter karakter ertu? Eða, þú veist, ef þú væri pizza, hvernig pizza værirðu? Allt þetta. Þetta með þessu safnað saman náttúrulega fullt af gögnum sem eru síðan greind og niðurstaðan þú veist, hvernig karakter þú ert. Þetta í rauninu bara svona flokkunaraðferð. Þetta heitir psychometrics eða psychographics þetta kallað. Og kemur, einn stærsta stofnunin sem hefur, svolítið erfitt að byrja á að ég segi þetta, sem hefur stúderað þetta og nákvæmlega lengst með þetta Cambridge. Bara sálfræðideildin í Cambridge. Og árið 2008 þá byrjaði þar strákur sem heitir Michael Kosinski, pólskur strákur, sem fór út í þetta að safna gögnum af Facebook og greina fólk niður í 5 manngerðir. Það sem við kallað Ocean módelið eða Big Five. Og þetta kallað Ocean vegna þess að þetta reikna út frá openness, contention, svona metnaðargirni eða svolítið, conscientiousness, svona extroversion, agreeableness og það að vera neurotic, ég sést ekki staðið þetta rétt. Og þannig að sko á Facebook, þar eru svona bara sálfræðilegi prófælar af okkur sem erum að nota Facebook. Og sá sem að horfa núna getur farið inn og lénið Apply Magic Sauce, til dæmis, logga sig inn með Facebook og opaslega bara stuttum tíma með því að taka saman það sem viðkomandi búin að læka á netinu. Þú veist, því lengur sem þú búin að vera á Facebook og því meira akkurat sem þetta því sko, þú veist, því meira sem þú búin að vera að læka akkurat það sem þið finnst skemmtilegt, að því betri verður greiningin. Og þeir þurfi ekki nema bara
hvort það er bara 80 Facebook síður sem þú ert búin að læka til að finna út, til dæmis hvort þú ert hvítur karlmaður eða ekki, hvort þú ert samkynhneigður eða ekki, ef þú ert búin að læka Mac snirtuverið síðuna, þá er líklegt á sitt samkynhneigður, ef þú ert búin að læka Bach, þá er líklegt á sitt gáfaðri en aðrir, og ef þú ert með áhuga á heimspeki, þá er líklega að þú sért introvert en ekki extrovert, þannig að svona er bara búið að mappa niður, sko, fullt af fólki. Það er núna verið að tala 50 milljónir notenda í Bandaríkjunum. Þetta, þegar ég skrifaði þetta einhvern tíma fyrir rúmlega ári, þá voru þetta 230 milljónir sem að Cambridge Analytica eða þessi Alexander Nix var að monta sig af að hafa prófílana. Hafa prófílana, Taktu svo þetta og keyrðu þetta saman við önnur gögn, því í Bandaríkjunum er þetta að kaupa alls konar gögn hvar fólk býr, þú veist, hvar það hallar í pólitík og svo framvegis. Og þá getur þú til dæmis búið til kosningarherferð þar sem þú bankar upp á hjá fólki og veist hvernig þú átt að tala um manneskjuna því þú veist að hún er gáfuð, feimin, þú veist, með áhuga klassískri tónlist eða whatever, að þú getur nálgast hana bara nákvæmlega þannig. Þetta er bara svona, þetta er eins og við vorum að tala um áðan hérna við Haukur, þetta er svo nákvæm miðun að það hálfa færi nóg. En sko, það var talað um að, eiginlega vopnavæða Facebook, við notum alltaf enskum hugtökum, við weaponize Facebook, en Facebook og náttúrulega þessi stóru upplýsingafyrirtæki, tölvufyrirtæki, þau eru náttúrulega vandamálið. Cambridge Analytica er í rauninni bara að vinna með það sem að þau er að ná saman af upplýsingum, Haukur. Já, það er í rauninni hægt að skipta þessu tvend. Það er annars vegar greiningin, sem er eins og Ólafur Þ. Harðarson sagði hér í sjónvarpi, kannski ekkert mikið öðruvísi en alltaf hefur verið, nema bara hún er mikið nákvæmari. Og hins vegar er hagnýtingin. Svo greining sem þú gerir þetta á gögnum frá Facebook, hana þarf ekki fyrir blöð og sjónvarp. Þú getur ekki nýtt hana. Þú þarf að hafa verkfæri til að nýta þessa greiningu. Og verkfæri færðu með sérstaklega Facebook en líka með öðrum miðlum. Nú það sem ég vildi kannski sérstaklega segja er að sko fyrir 10 árum var farið að benda á þessar hættur netsins sem var að það væri bergmannsherbergi að menn hlustuðu bara á það sem vildu heyra. Nú er þetta ekki einu sinni þannig að menn hlustuðu það sem menn vilja heyra, heldur er haldið að þeim það sem menn lesa. Þeir velja það ekki lengur sjálfur. Og hugtaki sem er notaðu þetta er upplýsingapúpur. Þú ert með einhvers konar upplýsingapúpu og við getum tekið sem dæmi að Cambridge Analytica notaði 10.000 auglýsingar eða 10.000 innlegg í samfélagsmiðla sem var þá svo upplýsingapúpa sem þar var notuð í Trump-kosningunum og beitti því fyrst og fremst á óákveðna. Málið er að ná í óákveðna. Og það sem að þýðir þegar þú ert komin með svona umhverfi og svona púpur, þá ertu búin að gera tjáningafrelsi sjálft mjög merkingalítið. Þetta vegur að grundu til lýðræðisins. Þú ert líka búin að gera annað merkingalítið sem er dómgreind almennings. Á amerísku kölluðu common sense. Sko, stjórnmálafræði er uppi svo kenning að og í grundvöllur okkar lýðræðiskerfis að sömu leyti að almenn dómgreind hún sé betri til þess að taka ákvarðanir en jafnvel sérfræðiþekking. Þess vegna höfum við almenna þekkingu í þinginu og annars staðar. Og við getum sagt, ég bara almenn dómgreind sem kemur að málinu, hún vegur og metur málefni með og móti. Ef að við höfum ekki lengur þekkingu með og móti málum, heldur, erum bara með lítið brot af sannleikanum sem er haldið að okkur, erum með svona púpu, þá erum við í rauninni búin að missa upplýstan skilning líka. Þannig er ekki bara tjáningafrelsi sem verður merkingulaust, erum við líka búin að missa upplýstan skilning. Og þá erum við farin að vega alveg að getu almennings og jafnvel stjórnmálamanna til þess að taka upplýstar ákvarðanir. Þú tókst dæmi, sá ég, eitthvað á netinu það til dæmis fyrir næstu borgarstjórnarkosningar ef að það væri tiltengi kjósandi og hann fengi stanslaust mynd af einhverju holu í vegi, til dæmis. Já, það er náttúrulega að þú getur, myndir, netið er þannig uppbyggt að þú getur sýnt mjög lítið á hverju síðu og það er getur haft mjög mikla merkingu að sýna mynd. Textin getur ekki verið meira en ein síða eða tvær málsgreinar og
þegar að netið brýtur þetta allt upp og gefur ekki heildarmyndir eins og ritstjórar í sjónvarpi og blöðum gerðu. Netið gefur ekki samhengi, sko. Þannig að þegar þú ferðin á síðu sem svona lítil, síðan hún kannski með 7 tengla, og ef þú gerir klikk á síður með 7 tengla, 5 klikk, þá hefur þú 16.500 síður sem þú getur dottið inn á. Hluti af þeim sýna kannski neikvæða mynd af einhverju pólitískum veruleika og hluti af þeim sýna jákvæða mynd. Og þú getur tekið eitthvað lítið brot og sett það inn í þessa púpu þína og sagt, já, þetta það sem ég ætla að leggja áherslu á. Og þetta er það sem ég sýni. En eru stjórnmálafræðingarnir sem hafa tjáð sig þetta hérna í síðustu viku, voru þeir að gera úr lítið úr þessu, fannst þér það? Já, það spurning, þeir sögðu í rauninni að það hefur ekkert nýtt gerst. Og í sjálfu sér hefur ekkert nýtt gerst í greiningunum. Þær hafa alltaf verið svona, en þær eru bara miklu nákvæmari. En þú hefur allt annað verkfæri til þess að vinna úr því. Og það spurning hvernig þessi magnbreyting á upplýsingum og á fjölmiðlum verður til þess að verður eðlisbreyting. Og þú getur raunverulega sagt, já, tjáningafrelsið og sjálfstæð upplýsingataka bara hreinlega hættu. Akkur erum við átt okkur á þessu svona seint? Að því að við erum bara búin að vera tilraunadýr. Sko, á sama tíma hrunið varð, 2008, þá, það er svipaleiti, þá fáum við fyrsta snjallsímann, sem sagt bara, 2007, þú veist, svo verður hrunið og við erum alltaf öll að hugsa það. Þú veist, á sama tíma, bara nokkrum mánuðum eftir hrunið, þá býr Facebook til þennan fítus like-takkan og það sé hægt að kommenta á fréttir. Og svo gerist þetta bara, þið vitið. Og við förum út í einhverjar umræður eða, þú veist, sem ég vil helst ekki kalla umræður, af því þetta eru bara svona skeytasendingar, persónuleg, eða þið vitið, það er allt öðruvísi að sitja fyrir framan aðra manneskju og tala við hana og skynja tónin og látbragðið og allt það, en að vera dritandi út einhverjum skilabóðum á netinu. Og einmitt á netinu, þá eru hluti svo oft teknir úr samhengi, það er einhver texti skrifar, það er ein setning tekin úr textanum og allt í einu fer alltaf að snúast hana. Það er svo auðvelt að láta hlutina spinnast yfir í eitthvað allt annað og útúrsnúninga og vitleysu. Og þegar stórar pólitískar ákvarðanir eru teknar út frá svona samtölum sem eru svo ofboðslega tvívíð og grunn, þá er bara svolítið hætt við að þú veist, við tökum rangar ákvarðanir. Eigum að hætta á Facebook? Ekkert endilega, mér finnst við þurfum að hittast miklu meira. Við þurfum að vera með svona panela til dæmis í sjónvarpi það sem eru bæði, þú veist, leikmenn og hérna, þú veist, fólk úr akademíunni, nemar, alls konar fólk, það sem við horfum á hvort annað og tölum saman. Af því þið vitið að, sko, fólk lætur hluti flakka á netinu sem þið aldrei segja. Aldrei? Í opið geða á annar mannskju. Þú veist, eins og þetta sem við vorum að tala hann har aldrei sagt við Pála að hann væri barnan í ykkur. Örugglega ekki, sko. Og í fjölskyldubóðum, það er líka annað, í fjölskyldubóðum til mér, þar sita bara gömlu kallarnir oft saman og þú veist, tala hérna fellihísinn sín eða eitthvað og konurnar hópa sér saman og 20 krakkarnir fara saman inn í herbergi og krakkarnir fara saman. Að þar eru við svolítið svona einhvern veginn strúktúreruð í þessum samtölum okkar, sko. Og þetta gerist bara sjálfu sér. Á meðan á netinu þá geta allir tekið blanda sér inn í einhver samtöl. Og tröllin náttúrulega gera það bara til að ruggla, sko. Sko er það ekki bara tröllin sem gera til að ruggla, heldur erum við líka með beinlega samsæri að ruggla. Cambridge Analytics er náttúrulega samsæri að ruggla og það sem að til dæmis rússar að gera eru með fölskar fréttir, eru náttúrulega bara samsæri að ruggla umræðinu og stundum ekki bara í einhverjum mjög óljósum tilfengi, þá ekki bara til að búa til ringulrið. Sko, eins og til dæmis með þess að óákveðnu notendur. Þegar einhver óákveðin notandi sló inn í Google, og þetta er kallað bara svona old school, auglýsingaðferð, slær inn í Google eitthvað Hillary Clinton, Írak, að þá er sponsuð fyrsta frétt, þá borga fyrir það að fyrsti linkurinn sem kemur upp, það eru neikvæða fréttir af henni. Þannig að það borga kannski fyrir að næstu 3 fréttir fyrir neðan séu líka neikvæðar. Þannig er þetta svona að hafa áhrif á hugmyndir manneskjunnar Hillary, skiljiði, sem er ekki búin að ákveða sig. Og svo er þetta líka gert eins og í þessum auglýsingum á Facebook, að ef að manneskjan er neurotic, greind, samkvæmt þessari ósjóngreiningu, taugaveikluð, bara, svo veist, kannski hrætt við innflytjendur og eitthvað svo leiðis, að þá eru hent út, þetta er kallað memes, sem er náttúrulega svona myndir með 1 eða 2 setningum, að þá er kannski verið að dæla út einhverju svona
innbrota, faraldur í hverfinu þínu, sko. Já. Og sama tíma geta þær dælt inn á newsfeedið líka einhverjum svona jákvæðum fréttum vopnalöggjöfina. Sko, Björn, þetta snertir svolítið Pírata vegna þess að Píratar verða eiginlega til upp úr netinu og eru að boða þetta netlýðræði þessum að ákvarðanir eru teknar í gegnum netu en svo erum við að horfa upp á þetta tæki einhvern veginn fara út í að vissu liti kannski það bara sem við erum að kalla dystopíu og það sko, dystopían svo ekki bara þetta pólitík heldur annað sem við erum að tala ekkert hérna því við erum kannski eftir þessi áhrifavaldar þar sem fólk út í bæ orðið í rauninni bara gangandi auglýsingar eða standandi auglýsingar og við vitum ekki það að deila kannski einhverjum vörur eða veitingahús eða fleira ferðalög og svo líklega að fá borga fyrir það sem við vitum af því. Já. Það eru mörg merkileg dæmi það hvernig veitingastæður varð hæst metnastir veitingastæður í Bretlandi á þess að væra veitingastæður til dæmis. Það var mjög áhugavert. Já, en þetta kemur okkur ekkert rosalega óvart við sem erum búin að vera að standa í netumræðu síðan síðasta áratug, síðustu aldar. Það var svona ákveðin svona öfugt menningar áfall þegar ég kom inn á Alþingi og átta mig á það að ræðustóll Alþingis líka netumræðan. Hún alveg nákvæmlega eins. Já. Þannig að ég áttaði mig alltaf með þau ég búin að gera þetta í 20 ár. Ég með okkur þessi reynslu. Já, men saman það eru menn sem eru já. Og þannig að við áttuðum okkur alveg, það þaðan sem við komum að við erum búin að átta okkur á því hvernig netumræðan getur einmitt verið í algjöru rugli. Og ég myndi segja að þetta sé rauninni rétt að byrja og það ekki sem á svona hræðsluáróður því að það líka tækifæri í því. Það hefur verið dreift þessum myndböndum af þegar Obama að tala sem einhver orð sem hann rauninni ekki að segja. Munnurinn hreyfist og segja einhver það að búa til myndband af mér þar sem ég segi ég eitthvað hræðilegt. Sko. Já, en það ekkert sem við getum gert til að koma í veg fyrir þetta nema að læra á hvernig á að nota þetta og þar koma til dæmis rafrænar undirskriftir og svoleiðis og auðkenning á því að þetta sé í raun og veru að koma frá trúverðulegum aðila og því sem við þurfum bara að læra að nota á og Já, en það kannski annað meira en að læra að nota það því að fólk svo varnarlaust gagnvart þessu Haukur. Hvað getum við gert til að bregðast við þessu? Ég meina, það verðist verið að stóru fyrirtækin eins og Facebook eru algjörlega óviljug að taka nokkra ábyrgð. Þau vita af þessu fyrir löngu. Og það eru bara hlutafélög sem ætla að græða peninga og Facebook, tilgangur Facebook náttúrulega aðalega að selja auglýsingar. Já, stóru amerísku félögin á netinu, þau náttúrulega njóta þess að vera í svona lagalegu tómarúmi og þau eru ekkert fús til þess að mæta lögum. Við getum séð að nýju persónuverndarlögin í Evrópu, það var næstuð í viðskiptastríði Bandaríkjanna út af þeim. Og en þau bregðast við þegar að þeim hart gengi, til dæmis var Zuckerberg fyrir 2 dögum að segja að gögnum víni sem geta sótt á Facebook að það verið takmarkað og það verið líka að gögnum sjálfa þig ef þú ferður á app, það verið takmarkað í 3 mánuði sem appi getur hleraði. Þannig að þetta lítill sigur en í áttina en ég vil samt nefna að því að það ekkert mikið umræðinni að við höfum nýju persónuverndarlögin í Evrópu. Þau eru alveg einstök í sögunni og til dæmis Bandaríkjun og Kína, svo við tökum þessi 3 stórveldi, þá Evrópusambandið að verja okkur og það virðist ætla að komast upp með það gagnvart bandarísku risonum. Og til dæmis það eru ýmis prinsip í löggjöfinni, það eins og til dæmis að gögn séu ekki notuð í öðrum tilgangi en þegar maður safnað. Og þá ertu komin að því að app sem safnar þeim tilgangi að kynna sér hvort þú hefur áhuga á förlatöskum eða ekki. Sko, það má ekki nota gögnin í annað sambandi og í öðru samhengi og þá allt í einu dettur botnin úr allir þessari sölu á big data sem gengur út á það að þú getur nota gögnin í hvaða samhengi sem Þannig að ég vil nú segja sem svo að það eitthvað jákvætt að gerast í þessu og það í Evrópu. Og það til dæmis þessi regla og ég ætla nú ekki að fara nánar út í þetta regluverk en það samt óhjákvæmilegt að nefna að við erum að fá mannréttindi og réttindi og varnir frá Evrópusambandi í stóru stíl
og maður sem staddur, Íslendingur sem staddur á götu Kaupmannahöfn, hann verið allt aðra stöðu gagnvart yfirvöldum en Íslendingur sem staddur í Reykjavík vegna þess að það regluveldi. Þetta einstakt í sögu mannkynsins að búa til svona regluveldi eins og Evrópusambandið Þetta segir náttúrulega stjórnsýslufræðingur af því að Evrópusambandið draumaríki stjórnsýslufræðinga. En Evrópusambandið sem þetta að þeir eru að sporna við þessu. Já. Margrét, sko, eins og ég segi, við erum á Facebook og við vitum í raun og veru að þetta risastjórn njósnatæki. Algjörlega og og einhvern veginn maður svo innviklaður í þetta. Ég til dæmis að vinna mjög stóru verkefni núna, þar sem að koma að 2 ríkisstofnanir og nokkrar stofnanir sveitarfélaga og við erum að vinna þetta allt á Facebook. Við erum bara með grúppu þar, opinberir aðilar og félagasamtöku bland og erum að setja, þetta ekki leyndamál sko, engin leynd gögn eða neitt viðkvæmt, en þetta okkar vinnusvæði og ég í endalausum svona vinnuhópum og í samstarfi sem fer mjög mikið í gegnum Facebook og þetta fyrirtæki sem að eiginlega borgar ekki einu svona skatta og með heimilisfesti bara í Írlandi af því að það eru skattarnir minnstir og svo að gera öðrum það kleift að selja upplýsingar okkur af því að mann langar að vita hvernig maður lítur út þegar maður gamall eða maður kall eða eitthvað grænt árið eða eitthvað. En þetta náttúrulega, þú veist, já, við verum bara eiginlega að hengja allar okkur vonir á Evrópusambandið í þessu. Svo nefndi ég þessa áhrifavalda, þetta náttúrulega dálítið merkilegt. Það líka verið að setja upp lög, það í Bretlandi og held ég í Evrópu, menn að setja lög áhrifavalda. Það hvernig þessi auglýsingastarfsemi fer á netinu. Sko, Neytendastofa, svolítið langt síðan að Neytendastofa sendi bréf til flestra svona bloggara á Íslandi, þess að það þurfti að taka fram, þetta kynning, ég fékk það gefins, sko. En í sjálfu sér þá funksjónin í þessari markaðsendingu svolítið svona svo Herbalife. Þú veist, Facebook í rauninni þannig funksjón líka, það að vinur mælir með, vinur segir þetta gott. Og netið snýst allt persónleika, það eru krakkar á YouTube, einhverju bara svona millistéttarúlingar í Bandaríkjunum sem orðnir sko, með milljónir fylgjenda. Þau sitja bara í herbergjunum sínum og eru hress og sæt og skemmtileg sko. Og svo fara þau að selja einhverja vörur. Svo geta þau fengið eitthvað dót, og selt það og mælt með því og eitthvað svolítið. Og sumir græða ógeðslega mikið og aðrir þurfa að vera samt að vinna, þú veist, með þessu sko. Fæstir græða mjög mikið á þessu. En þetta er kjarni málsins, það að þú hrífst af persónu og þú treystir í það sem hún segir, sé ok, alveg svo Herbalife vinnuðinn sko og þannig þetta selt. Og þetta náttúrulega, það verið að halda sko, fundi þetta til dæmis bara í Hörpu sko, sem verið nánast í svona vakningarsamkomur, en minnir svona trúboðasamkomur sko, hvað þetta sé stórkostlega. Hvað þetta sé frábært? Já, þetta er mjög undarlegt. Það má ekki gleyma því að Sameinuðu þjóðirnar hafa líka verið að vinna alltaf í þessu. Þær gerðu, sem sagt, ítrygguðu það að friðhelgi einkalífsins á líka við í stafræna heiminum fyrir nokkrum árum síðan. Við verðum líka að halda því til haga að þetta að sumu leyti frábært. Sko, World Economic Forum hélt ráðstefnu og gerði kynningarefni á Big Data fyrir 10 árum og Big Data eða sala á gögnum í góðum tilgangi eins og að koma í veg fyrir slys, í að greina slys og hættur og sko sala á gögnum orðið stórkostlegur iðnaður sem í mörguleyti jákvæður en við viljum kannski ekki fá inn í stjórnmál. Stærsta auðlind nútímas eru upplýsingar núna eins og olía var áður, bara örstutt Haukur, við náum ekki að tala um aldraða fólki og lífeyrissjóðinn, ég verið bara að bjóða þér aftur í það til að gera það því að það er mjög merkilegt. Þú segir að það sé hagkvæmt að hætta með skerðingarnar í lífeyriskerfinu, bara þjóðhagslega hagkvæmt sem er mjög merkileg niðurstaða. Hafði þetta þau áhrif á, skipti þetta sköpum í varðandi kosningu Trumps heldur og hugsanlega Brexit líka? Þetta nú ansið stór spurning. Ég get ekki svarað því en þetta allavega aðferð sem ekki verið hægt að reyna nokkru sinni áður og þetta aðferð sem gengur út á svo allt annað en pólitískt sjónarmið. Þetta gengur út á það að fá menn til að samsama sig við einhvern eitthvað. Þetta gengur út á að höfða til tilfinninga, til að höfða til tísku, til að höfða til alls annars en pólitískra sjónarmið. Þannig við erum ekki bara farin að tala um púpu og sjónarmið sem eru einsleit í stjórnmál, við erum líka farin að tala um að það eru
höfða til allt annar en dómgrindari í stjórnmálabaráttu. Já, þakka ykkur fyrir að vera hérna. Nú er ég fann að synga upp á tíman, það er ljótt af mér. Takk fyrir að horfa, við erum hérna síðan eftir páska, ekki þáttur á páskadag, við ætlum að verða helgi hans.